Qala sadawu sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam az-zakatu zakat iku kontratul islami gudange agama Islam. Zakat niku diarani gudange agama, polahe tutuk ibadah zakat niku sumrambah nanggone menungso liyane. Nek umpama nek dihitung-hitung wong Islam Indonesia mon. Wong Islam Indonesia niku jumlahe saiki wis meh 170 juta. Bilang ya. Iku umpama kabeh sing duwe dhuwit utawa sing wis oleh hartane sak nisab iku ngetokno zakat kabeh terus dilompokno iku iso kena ngeramut wong miskin sak negara. Gitu. Pokoke padha jujure. Artine nek ancene balike maneh nang ngene ketaatan, ngene nang peribadatan, nang ketaatan. Dadi nek diarani ad-din agama niku pokoke utawa dasar pelaksanaan agama niku nang ketaatan. Nah kadang-kadang ketaatan kita nang nggone agama iku ya setengah-setengah. Kadang-kadang dibandingne ketaatan nang ngene perintah agama sampe dibandingna kebutuhan urip nang donya. Wah, iku sing garakno. Iku sing garakno. Umpama gelem jujur nang awake dhewe bahwa kaya zakat, salat, puasa, haji kabeh iku adalah sebagai bentuk ketaatan kita kepada Allah sesuai dengan napa syarat-syarat wajib lan rukunipun. Insyaallah nek kabeh wong Islam iku gelem ngono, gak ngantek ana wong kesusahan. Gak ngantek ana wong antri haji ngantek 40 tahun. Wong haji wajib pisan tok to. Sajane sing wis ngaji pisan niku nguwahi kesempatan sing kurang haji, cek iso nglaksanakno kewajiban. Ya sapa sing larang haji maneh, ora ana sing larang. Ning kira-kira nek cara digawe nalar terus dirasa sing genah. Krana egone aku kepengin budal haji maneh bahasane. Terus ana wong sing gorong pernah haji sing bagi dia iku malah wajib haji dan dia mampu tertunda tidak bisa melaksanakan haji. Kira-kira awake dhewe iku salah apa bener? Bagi kita sudah nggak wajib karena hanya sekali seumur hidup kewajiban itu. Jadi sunnah. Amal sunnah awake dhewe ternyata menghalangi amal wajib orang lain. Kira-kira nek di nalar terus dirasa bener apa salah haji sing sunnah. Iku nek digawe model-model kias elek-elekan awake dhewe nglakoni perkara sunnah tapi nyegah wong sing kate nglakoni perkara wajib. Nah, dirasakno ya apa? Dan itu nek umpama apa wong Islam ku paham ngono. Padahal misale gak budal haji sing sunah duwite gawe nglungokno kaji wong sing kurang kaji iku lho oleh ganjaran padha. Man sanna fil islami sunnatan hasanatan falau ajru man tababbata. Awake dhewe mbayari wong budal haji tak bayari. Lho, awake dhewe iso nglungok hajine wong oleh ganjarane haji kaya dene budal haji. Sing dibayari yang oleh ganjarane haji kaya dene dhek nglakoni haji. Tapi dadi sebab ngowahi ganjaran nang sing bayari tanpa nglongi ganjarane dhek. Lah yo enak. Coba iku gelem padha ngrasakno ngono kabeh. Iso wong Indonesia iso haji kabeh, gak antri. Nek anjene sing digoleki iku adalah nuansa ibadah nang pangeran,
Apa angel mbayar wong. Gitu. Tapi nek digoleki iku prestise gengsine awak, aku lho wis kaji iso kaji bolak-balik doaku akeh. Oleh kepanen diarai wak kaji ping 10. Ade yang kaji pisan celuk mulai celuk Pak Kaji to. Kaji ping 10 ya. Pak Kaji kaji ping 10. Ya. Oleh hanya demi nama baik akhirnya maksa budal padahal kanggo dek sunnah sehingga sing wajib tertunda gara-gara sunnah dek. Ya Allah. Kira-kira nambah oleh ganjaran untuk Gusti Allah apa oleh godone Gusti Allah. Itu yang harus jadi perhitungan. Awe dhewe gak roh rahasiane pangeran. Tapi Allah punya rahasia sendiri. Kenapa haji diwajibkan seumur hidup satu kali? Kenapa sholat kok wajib 5 kali sehari terus menerus sampai mati? Tapi nek haji kena apa? Hanya 1 kali seumur hidup yang wajib. Karena apa? Sholat bisa dilaksanakan dimanapun, tapi haji hanya bisa dilaksanakan di satu tempat, di satu kota, yaitu terpusat di Makkah Mukarramah. Ya. Iki salah satu nalar sing awake dhewe iso ngraita kenapa diwajibno saumur pisan. Lah nek diwajibno ben taun. Terus wong Islam sak donya nglumpuk gak cukup nggone Mekah itu. Bahkan tidak akan terlaksana ibadah haji itu karena wukuf hanya 1 hari waktunya. Dari haji itu hanya pada wukuf. Perbedaan haji dan umrah, wukuf di Arafah. Dengan tempat segitu terus ngelumpuk wong 1 miliar. Apa ya cukup? Wallah subhanallah. Ternyata Allah punya rahasia di situ. Kenapa haji seumur bisa cek gentenan? Terus siapa yang harus disalahkan? Ya tidak menyalahkan orang yang kemudian berangkat itu secara 100%. Kita juga menyalahkan pemerintah juga secara tidak langsung. Harusnya ada data orang yang sudah pernah haji, yo jadi prioritaskan yang belum pernah haji lah ya ngono. Karena ada syarat haji adalah salah satunya adalah kemampuan dan kemampuan di situ adalah salah satunya adalah keamanan dan juga ketertiban dalam pelaksanaan haji. Bukan hanya ketika di Makkah tapi juga ketika berangkat dari Korea atau negaranya masing-masing. Termasuk di situ adalah tata aturan pelaksanaan haji di negara itu. Berarti neng ini sing oleh sapa sing bahasa kasare salah-salah. Ya pemerintah elok salah karena tidak ketentuan yang dia terapkan juga menghasilkan orang yang mau melaksanakan kewajiban tertunda. Ya. Iki nek hitung-hitungan menungso. Tapi balik maneh haji iku adalah undangan Gusti Allah. Artine kanggo wong sing tertunda gak usah bingung. Sing penting sampean wis niat, wis bayar, kok ndelalah gurung antek budal kok wis mati disiki, tetep iku wis dihitung haji. Dengan syarat duit gak dijogo lho. Oleh ditunda wah iku 40 tahun kas lagi iso berangkat kuotane. Wah nek duit tak jupuk sik tak kembangne tak gawe usaha pun beda malih. Dadi nek wis daftar ya ben duit mandek nang kono. Perkara iku gawe pemerintah dikembangno iso jadi pikir. Engko terus ana pikiran lah iki nang bang duit haji sakmene kae wong 40 tahun dah dikembangno mbek pemerintah lah ya wis bathi akeh. Dari pikiran itulah yang membuat rusaknya ibadah sampean ketika wis iku ben ditanggung urusane pemerintah dhewe. Paling empama iku dosa ya ben dosa-dosa sing lakoni sampean pokoke niate kenceng ngono cekelon sing temenan. Zakat yang ngono. Ketika sampean maring ngono nggone panitia zakat atau ambil zakat wis aja dipikir bah oleh ngedum piye oleh wis aja dipikir. Bah iku ditumno kabeh, bah iku gak ditumno, wis aja dipikir sing penting niat sampean karena di situ ada panitia yang sampean percaya dia bisa menyalurkan zakat sampean san kekno wis. Lah nek anjen iku dientekno panitiane, sampean tetep oleh ganjarane zakat. Tapi panitiane boleh ngentekno gak amanah, oleh dosane gak amanah. Lha ngono lho. Padha ambek dhuwit sedekah nang masjid.
kok dicolong maling aja bingung. Sing sedekah aja bingung. Bar dicolong maling, bar dicolong takmir, bar dicolong sampean wis ketung ibadah, wis ketung sedekah jariah nang masjid ngono lho. Wis sedekah, kowe emen duwe oleh sedekah wong jamaah dicolong maling ku apa? Iya babah. Iku urusane maling Gusti Allah. Wong iku hak Gusti Allah kok. Ketika wong sedekah nang masjid iku berarti wis sing hak iku sinten? Takmir, duduk. Ketika wong sedekah nang masjid, ketika sedekah nang ngene musala, sing berhak iku Gusti Allah. Wis dadi milik Allah dhewe. Ketika dicolong wong sing nyolong ku nyolong hartane Gusti Allah. Duduk hartane masjid, duduk hartane takmir. Berarti urusane maling iku ambek Gusti Allah. Termasuk misale ana pengurus sing gawe di masjid iku berarti berurusan dengan Gusti Allah. Jamaah gak usah bingung. Gara-gara terus gak ono lha dhewe masjid nanti gak gawe bangun, gak gawe kuwi. Wis aja dipikir. Iku malah ngrusak amale awake dhewe sing sedekah. Wah tintekno ambek takmir wis urusane Gusti Allah wis ngono tok ae. Ngono lho. Ati aman. Aja ngantek awake secara zahir wis kelangan dunya, secara rohani awake gak oleh apa. Iki rugi dobel. Kudune zahire ketoke kalong tapi nang rohanine nang nggone awake dhewe dalam sisi ibadah ana penambahan. Lah kudune ngono ati tetep batil. Tapi nek terus diunggah-tunda, tunda mono, gara-gara kemalingan, gara-gara gak ono sing dibangun, wah iku dadi perkara nek gak ikhlas aja nglebokno. Masalah rugi, wis kelangan dhuwit, gak oleh apa-apa. Ngono lho. Lah nek wong-wong Islam nyadari kewajiban zakat masing-masing, terus gelem nglakoni kabeh yakin insyaallah wong Islam iku permasalahannya kenapa ya? Karena saiki wong kabeh royokan nggih lembaga zakat. Ya. Kabeh royokan nggih lembaga zakat sedangkan penyalurannya royokan sampai programnya pemerintah. Akhirnya tumpuk undung, sing ana sing oleh bantuan pemerintah ya oleh dum-duman tutuk lembaga amil zakat. Ya kurang faedah liyane akeh sing durung kedapat. Harusnya ya apa yang paling enak iku kudu ana Baitul Mal dan wajib ada pemungutan zakat kayak pajakmu tapi bukan pajak. Arti ada total pendapatan ekonomi dari masyarakat khususnya wong Islam sing sugih iku wajib dan iku diparani dielingno. Kewajiban pemerintah itu sejak zaman Rasulullah adalah mengingatkan orang yang wajib mengeluarkan zakat bagi orang kaya. Makanya biyen zamane Kanjeng Nabi ana petugas yang marani sing sugih-sugih iku. Wajib zakat, wajib. Perkara diparani kok gak bayar ya wis. Bener. Yang penting sudah difasilitasi untuk dia melaksanakan kewajibannya. Nah bila ikut disentralkan dari satu lembaga dan lembaga ini otomatis akan lebih efisien dalam penggunaan alokasi dana zakat itu untuk yang membutuhkan. Insyaallah. Ini kabeh tiap ormas gawe lembaga amil zakat tiap ormas. Akhirnya kan parsial penyaluran nanggone sing iki wongku iki gak. Padahal zakat itu adalah fungsi sosial. Artinya dalam suatu negara baik nang kono masih gak Islam dalam kondisi sosialnya itu lemah dan perlu dibantu maka bisa diambilkan itu. Dengan syarat umat Islam sudah terpenuhi. Tapi bagi sebuah negara yang lembaga itu adalah lembaga negara, dia ndak harus dengan kriteria wis Islam wis terpenuhi kabeh karena semua adalah di bawah tanggungannya. Makanya harus dibedakan antara ini pemerintah, antara ini perorangan. Harus dibedakan. Pemerintah itu kewajibannya bukan untuk satu agama khususnya di Indonesia, tapi untuk semua rakyatnya.
Lah nek urusane pemerintah iku mau ditutuk agama, ya jane duwike pajak kudune akeh mlebu nang wong sing agama Islam tok. Warnanya mayoritas nang Indonesia wong agama Islam kan ndak seperti itu. Karena negara kita adalah negara yang seperti zaman Rasulullah, di dalamnya ada orang mukmin, ada orang Yahudi, ada orang Nasrani, ada orang agama-agama lain. Dan semua terkena pajak, ya. Otomatis semua juga harus memperoleh manfaat dari pajak yang dibayarkan itu. Nah itu harus ya kudu disadari seperti itu aja. Jadi harus dibedakan lah mana itu yang ibadah sifatnya harus ibadah privasi pada perorangan yang memang kayak campur gandeng, contohnya sembahyang sembarang barang ngambek nonggone kuil nong gereja ya kaiso iku ada enggak dhewe. Tapi ada ibadah-ibadah yang sifatnya sosial kayak zakat, kayak infak, sedekah, ibadah sosial. Nggih. Aqala dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Az-zakatu ta'i zakat iku zuhrul imani. Iku zuhrul imani, zuhur iku bleger apa utawa apa jenenge ketok. Oh, iku tuhrul imani, kok. Iku tuhrul imani, sesucine iman. Di fungsi zakat itu diarani zaka yuzaki, itu artinya bersih. Bersih. Nyucani zakat. Tazkiyah itu kebersihan, kesucian. Diarani zakat itu adalah fungsi utama, ada fungsi pensucian. Pensucian yang disucikan oleh zakat adalah pensucian harta yang di situ wajib dikeluarkan zakatnya. Misalnya kayak panen, berarti hasil panen yang sudah satu nisab wajib dikeluarkan zakatnya, maka di situ adalah fungsinya mensucikan hasil panen itu. Nah, otomatis secara tidak langsung dan secara otomatis dengan pelaksanaan zakat itu, dia melaksanakan itu ada bobot keimanan yang bertambah. Jadi ketika dia belum mengeluarkan zakat berarti ada keimanan yang belum pure, belum 100% suci karena ada perintah yang belum dilaksanakan. Nah, ini ketika zakat harus dilaksanakan itu sama dengan membersihkan iman. Jadi iman yang asale ono perkara kotor, yaitu hak orang lain yang belum kita keluarkan, dengan zakat itu dilaksanakan sehingga iman juga ikut akan bersih. Dan harta yang dizakati juga akan ikut bersih. Bersihnya harta di situ insya Allah akan mengarah pada rezeki yang halal dan thayyibah, rezeki yang halal dan juga bersih. Dalam hal ini halal sebagai proses memperolehnya, dan halal materialnya, dan bersih adalah pada kondisi statusnya. Nah, kebersihan itu ada bersih zahir, ada bersih batin. Bersih batinnya adalah nek harta itu yang terkena zakat belum dikeluarkan zakatnya, otomatis secara batiniah harta itu adalah masih kotor. Misalnya beras panen oleh 10 ton, maka dia wajib mengeluarkan zakat. Bila belum dikeluarkan zakatnya, maka harta itu secara status harta itu kondisinya adalah kotor. Tapi secara batiniah hakikiyah. Tapi secara dohirnya bersih, wong barang gabah itu ora najis ya. Tapi secara
batiniahnya, secara hakikinya dia masih kotor karena belum dikeluarkan zakatnya. Otomatis bila ini kita gunakan kayak dipangan, kayak ngangani keluarga, kayak otomatis jadi daging ada unsur kekotoran. Ini hati-hati yang harus kita jaga sehingga kita tidak sampai memberi makan anak-anak kita, anak turun kita dengan makanan yang tidak halal, yang tidak bersih. Salah satunya adalah harta yang tidak dikeluarkan zakatnya bila sudah mencapai target ketentuan satu nisab. Jadi itu kudu hati-hati. Masalah engko nek anak ya terus angel kandhanane. Diharapkan dadi anak sing soleh ya angel, masalah ya masa butuh diresiki karena ada unsur kekotoran yang masuk di dalam tubuhnya, dan lebih susah bila itu sudah menjadi daging. Mosok dagingnya kate dipilih di sing kapitan ya. Qala ta'ala fi kitabil karim, qala ta'ala sallallahu alaihi wasallam, wallahu a'lam bissawab. Subhanakallah wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanakallah wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanakallah wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa nabiyyika wa habibika rasulika nabil ummi wa ala alihi wasallam taslima adada ma hata bi ilmuk wa khatta bi qalamuk wa rasul kitabuk warḍa Allahumma an sadatina Abu Bakr wa Umar wa Ali wa sahabat ajma'in wa tabi'ina tabi'in ihsan ila yaumiddin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin. Qul illahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha' tanzi'ul mulka man tasha' wa tu'izzu man tasha' wa tudhillu man tasha' biyadikal khair innaka ala kulli syai'in qadir. Tulijul laila fin nahari wa tulijun nahara fil layli wa tukhrijul hayya minal hayyi wa tarzuqu man tasha' bighairi hisab. Allahumma inna hadha iqbalu idwana wa sadu wa birli. Allahumma inna hadha iqbalu idwana wa sadu wa birli. Allahumma inna hadha iqbalu idwana wa sadu wa birli. Allahumma innaka ta'lamu anna hadhihi al-quluba qad ijtama'a ala hamdik wa taqad ala du'atik wa hadat ala da'watik wa ta'adud min sunnati syariatik wa zikillahumma rabbi tadawadi mudawadi subulah wa amla binurika ladhi la yahbu asrah sudurha wa sayyiki fi faidil imani bik wa jamil tawakkul alik wa hiya bimafratik wa amid ala syarif sabilik innaka ni'mal mawla wa ni'mal nasir. Sallallahu alaihi Muhammad wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.